Assalamualaikum nursery class. I hope you all will be fine and safe. Let's open your English textbook. First of all, we repeat our previous lesson. Let's read with me. B, bus, B, beer, B, banana. Now we are going to start our page number 5, lesson number 4, and the topic is C. C. ये जो आपको शेप नज़र आ रही है इसका नेम है सी और इसका साउंड है ख. सी ख. ख camel. ख camel. Read with me. ख camel. ख carrot. ख carrot. ख carrot. ख candle. ख candle. ख candle. ओके स्टूडेंट्स, आज का हमारा लेसन ये है. आपने इसको बहुत अच्छे से लर्न करना है और सी ख को लिखने की कोशिश करनी है. अपने रफ रजिस्टर में सी ख की प्रैक्टिस करनी है. थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज़.